Ngenxa yabazali abangatsali kunye akunani. Iimbambo ziyancazelana. Ingqele imane ukuwacweba lamanxeba. Indlela iyarhwexa, umphefumlo uyarhoxa ndi. Xoxa nzulu nezakuthi izinyanya. Bayandibiza bambi bayandika. Nyana usemncinci ilizwe lisakudinga. Amazwenu ndiyaweva akusuba andiniva okanye niyandika. Ndiphakathi kokufa nokuphila. Ndiyinkomo ebhongilele ngecala. Le mini sisidenge le ndoda ndiyibone isiza nabo. Ithi bebezidlulela kodwa nangona kunje mhlawumbi bangaluncedo. Isantya abahamba ngaso sixela undonakele. Bafikile bathetha phezu kwalo mzimba ngenxa yokuswela amagama ndimane ukuthi liyanditshonela, liyanditshonela. Ndicinga noko bazawukhawuleze bafake isandla. Basuka bathi hambani yani kowabo. Akukho sidingo sokuba kuzofaniswa. Umphefumlo wakhe unyukile nimjongile. Ngaphambi kokuba bandogqume ndibacengile. Umphefumlo wam usesichengeni ndicela nindibalekise. Libhulu leplasi mntase lithetha phezu kwale ntloko. Our job is to protect the community and stop the crime 24/7. Yangase ndibabuze beniphi ngo-11. Imela idlala kulo wam umzimba. Polisakazi ayisasiki na nakuwe inimba. Ndiyibuza kweli polisakazi lihamba nale nkokheli. Lasuka lathula cwaka bandogquma. Ndimane ukuzibuza ndasinda njani emgibeni sendoyele sele ndibotshwe nangamatyathanga. Ze nibaxelele abakwantsasana ndalifumana uncedo uyabohlula umthetho. Niso se nindlulisela lo myalezo kwabo basebenza ngamayeza. Kutheni besijikeleza kodwa bayasibulala? Iinjongo zokuxhenda amayeza zaziwa ngumzingeli mayeza. Masibuyele nembo.